Fasìn un zûc. Cuâl isal un cjan labrador tra chescj? Il cjan labrador al jere il tierç. Cuâl isal tra chescj un cjan di tacs secont voaltris? Tra chescj, il cjan di tacs al jere il cuart. Facile cheste. Cuâl isal il pastôr todesc? Il pastôr todesc al jere il secont. E par ultin, disêtmi voaltris di ce raze che al è il prin cjan. Al è un cjan dalmate. O sin stâts ducj bravonons!